sabaw. Yan. Sinampalukang demonyo. Gaawas. Ay, gawas. Yan. Para ka mo ya boss, para mag-basket tuhod ta karon. Toothbrush. Pakuluan muna natin yung sampalok. Gisa, luya, bawang, sibuyas. Ilagay na natin yung may sungay. Ilagay yung 4 na paa. Sampalok. Tapos talaga na. Tubig. Taro. So, dumumok doon. Kabanos kag yung sili. Yan. Kamote. Ayos na. Okay, done. Ang demonyo. Ito. Ayan.